Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama dengan channel saya Ferry Petir. Owe. Ini. Kali ini kita berada di KI Wisam. Nah, ini jadi saya sudah berangkat lagi bersama mama mudanya ini. Nah, ini kemarin kita habis ke Jakarta ya, ke Tangerang, tempatnya untuk menghadiri undangan Hinu Gias ya, di Gias. Nah, habis dari Gias kita ke Bandung. Ke Bandung kita menemui itu preman pensiun, dan habis itu kita langsung balik lagi ke Semarang bersama Mas Sirul ya. Nah ini kemarin saya kan berangkat ke sini ke pabrik ya. Ternyata itu klakson saya itu kok suaranya kok berbeda. Apakah kehujanan? Kan waktu itu kemarin kan hujan, di garasi itu hujan. Apakah kehujanan makanya suaranya berbeda? Nah, ternyata tadi saya sampai sini kemarin itu dibawa teman saya. Truk ini dibawa teman saya. Nah, itu katanya itu ada yang kongslet ada yang kongslet. Itu kongsletnya dari klaksonnya ya, dari klaksonnya. Katanya itu tiba-tiba bunyi sendiri. Katanya bunyi sendiri diet seperti itu sampai akhirnya anginnya habis baru nggak bunyi Nah, dan tiba-tiba dari klaksonnya itu timbul asap. Nah, kayak gitu ya. Ternyata apanya, langsung kita dicek saja ya. Ternyata itu ada yang bolong ada yang konslet bolong, jadi timbul asap ya. Langsung yang dicek ya. Oke ini mama mudanya. Ini daerah KIW juga, tapi pabriknya kan sebelah sana pabriknya. Nah, ini saya di belakang sendiri supaya nanti kalau bunyikan klakson tidak mengganggu orang lain gitu jadi tak kayak nunggu di. Nah, ini kita buka dulu ya. Oke, grillnya kita buka dulu supaya jelas apanya kemarin yang katanya itu kobong. Ini saya taruh dulu, mohon maaf, tak taruh dulu Oke. Nah, ini basuri baru kemarin pasang loh. Udah kongslet, angel. Udah kongslet. Nah, dan ternyata yang kongslet ini adalah pentolannya ini loh seperti ini loh. Ini lihat. Yang kongslet itu pentolannya kayak gini. Ini kobong. Lihat itu. Yang sebelah sana Nah, itu. Lihat. 6 juta coy. 6 juta. Ini berlubang ya ini. Tadi ini leleh. Ini pasangnya padahal yang masang ahlinya kabel-kabel ya. Katanya tiba-tiba waktu mengendarai ini bunyi sendiri diet. Hingga anginnya habis baru mati. Lah, setelah mati dinyalakan lagi masih bisa bunyi tapi yang ini nggak bunyi, yang satu ini. Setelah saya selidiki, setelah saya lihat ternyata kabelnya ini ada yang copot. Lah, tadi saya encepkan lagi loh. Saya pasang lagi kabel ini loh.
Nah ini kan dua. Ini kan dua Sam. Nah ini kan dua ya. Tadi copot satu. Nah ini yang lelehnya kelihatan kan? Kelihatan nggak ini leleh? Nah, ini berlubang. Ini berlubang entah karena apa, nggak tahu juga. Kok bisa leleh? Kok bisa nggak kuat itu karena apa ya nggak tahu. Kalau yang lain masih aman semua, tapi yang ini kok berlubang gitu. Ini berlubang. Berlubang. Angel. Klaksonnya. Aduh. Apakah ada yang berbeda Sam? Kita selidiki bareng-bareng ya, oke? Kok bisa gitu loh? Ini yang kecil ini. Tadi malam itu saya coba itu pincang suaranya Sam. Jadi yang ini nggak bunyi. Tapi setelah saya pasang itu tadi bunyi lagi tapi tidak maksimal. Yang satu ini saja loh. Oke. Nah, jadi sambungannya seperti ini. Kan lihat sendirian. Kan ini kan dari tabung. Selangnya 12. Ini pindah jadi 8. 8 pindah langsung jadi 6 supaya bisa di basurinya ini. Oke. Mantap. Kok iso yo? Kok bisa gitu ini lihat. Ini berlubang jadi ini apanya ya? Suitnya paling ya ini Sam. Ini suitnya paling ya. Ini namanya suit kan. Saya juga nggak tahu. Tapi kayak ini suit. Jadi suitnya ini kobong Sam. Suitnya ini. Dikarenakan apa ya nggak tahu. Suaranya sih masih kenceng juga. Oke, ayo kita coba Sam. Ini malam-malam saya nggak enak kayak coba seperti ini Sam. Malam-malam. Ya coba kita nomor 4 saja ya. Suaranya keras sekali Sam. Nanti parah nih orang saya ini. Itu maki-maki. Ya, jadi suaranya masih normal Sam, tapi kayak ada yang kurang gitu loh. Suaranya kenceng sekali ini. Tapi sekarang yang ini sudah bunyi kok. Tapi ini kok iso melentong ngono ki apane gitu loh, saya tak pikir. Apanya gitu loh Sam. Ya kan? Iso aboh melentung. Apa ini kita ganti saja ya, jangan di sini. Kita cari di belakang saja situ. Kayaknya ada yang pas ya. Ditaruh
belakang situ pas nggak ya? Madepnya nanti madepnya menduhur. Ya kayaknya harus dipasang di situ saja, Sam. Oke, di tengah saja. Nanti kita rubah, ditaruh di tengah saja itu, biar tidak di depan juga ya. Oke. Tapi lewat mana? Soalnya ini basurinya kan besar. Pak, ditaruh di dalam kabin saja biar aman. Ditaruh kabin saja biar aman, Sam. 02406 tapi ini sudah bunyi sekarang loh. Tinggal nanti kita jalan ada kendala apa enggak ya kalau di jalan. Oke. Ambil cek lah. Airnya masih, ini buat air wiper ya. Air wiper. Mat. Ini air coolant. Ini air radiator, Sam. Ini air radiator. Teman-teman ada yang tanya kemarin, Mas, truk sampean pakai air biasa apa pakai air coolant? Nah, ini pakai air coolant, Sam. Warnanya merah ini. Lihat. Warna merah. Oh iya, saya sampai lupa, Sam. Saya sampai lupa ini mau isinya dulu, Sam, ini. Oke. Kita isi, Sam. Mana saya lupa juga ini. Tak taruh sini. Duh. Barangnya. Udah P3K. Ada basurinya. Oke, saya taruh mana? Kok lupa aku, John. Bentar, saya carinya dulu, Sam, ya. Oke, Sam, jadi cukup sekian untuk video kali ini. Nah, jadi seperti itu, Sam, untuk video kali ini tentang basuri saya yang konslet. Oke, tapi tidak begitu berpengaruh terhadap suaranya masih keras dan masih bunyi juga, tapi tak kenapa kok bisa melempuh seperti itu, konslet seperti itu, nggak tahu. Pokoknya cukup sekian untuk video kali ini. Pokoknya jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Pokoknya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sam.